Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya berada di Lombok Barat, di Pesanggo tepatnya. Nah, ini sedang terjadi angin kencang. Nah, ini untuk rumah-rumah yang beratapkan seng sepertinya agak berbahaya. Lebih berhati-hati. Kita lihat ini kencang sekali. Ini ada bangunan yang beratap seng, bahaya karena bisa terlepas dan terbang dan bisa menimpa orang yang lewat. Saya berada di gudang jagung di Gerung. Nanti akan saya coba laporkan di kondisi di rumah-rumah warga yang rumah tahan gempa, karena semuanya atapnya adalah dari spandek.